Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, jun sut wi' chik yookin chixk'eeb'al laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye laj Felipe ut laj Natanael. Li qatzolb'al naqataw sa' li hu Juan capítulo 1 versículo 43 toj 46. Ab'anan nawaj xyaab'asinkil cho'q aawe li versículo 45. Laj Felipe chan kooxtaw laj Natanael ut kixye re, Xqataw li tz'iib'anb'il chaq resil sa' li Chaq'rab' xb'aan laj Moisés jo'wi' xb'aaneb' li propeet, a' li Jesús, ralal laj José, aj Nazaret. Laj Felipe a'an aj Betsaida, jo'kan ajwi' laj Andrés ut laj Pedro. Kixtaw laj Natanael ut kixseeraq'i re chirix li Jesús. Laj Juan laj Kub'sihom Ha' kixk'ab'a'in xkarneer li Yos li Qaawa' Jesús. Ut laj Andrés kixye re laj Pedro naq ak xtaw chik anan li Mesías. Ab'anan qak'eq reetal chanru na'aatinak laj Felipe chirix li Qaawa' Jesús. Xqataw li tz'iib'anb'il chaq resil sa' li Chaq'rab' xb'aan laj Moisés, chan, jo'wi' xb'aaneb' li propeet, a' li Jesus, ralal laj José, a' laj Nazaret. Qak'ehaq reetal arin chanru naq kixye ani aj alal, aj b'ar tz'aqal li Qaawa' Jesus. Kixye ajwi' naq a'an li Jesus. Laj Natanael ink'a' sa kixk'ul naq kirab'i naq li Qaawa' Jesus a'an aj Nazaret. Kixk'oxla naq junaq li awab'ej maamin taachalq chaq Nazaret. Ma naqak'e reetal chanru naq chixjunil li na'leb' a'in naxmoy li qu re rilb'al li jwal loq'? Laj Felipe moko ki'ok ta chi raqok aatin chirix li k'aru yo xk'oxlankil li ramiiw. Kichaq'ok laj Natanael ut kixye, Ma wank tab'i' b'ayaq rusilal Nazaret? Ab'anan laj Felipe kixye re, Kim, ut toxaawil. Ut jo'kan kixb'aanu li ramiiw, kiko ut kolril li Qaawa' Jesús. Ab'anan arin naqataw jun chik li raqal chanru naq li Qaawa' Jesús kixchaq'b'e laj Natanael ut chan raj ru naq traj naq tixk'e reetal naq li yo chi yehe'k re tz'aqal yaal. Sa' li hu Juan capítulo 1, versículo 47 toj 51, naqataweb' li raqal a'in chi aatinak chirix chi jo'ka'in. Li Jesús kiril naq laj Natanael yoo chi nach'ok ut kixye, We' chaq jun tz'aqal laj Israel li maak'a' b'alaq' rik'in. Laj Natanael kixpatz' re, Chanru naq nakanaw wu? Kichaq'ok li Jesús ut kixye, Toj maji' nakatxb'oq laj Felipe naq wankat chaq rub'el xche'el li iig xatwil. Kichaq'ok laj Natanael, At Tzolonel, laa'at li Ralal li Yos, laa'at li xreyeb' laj Israel, chan re. Kichaq'ok li Jesús ut kixye, Ma yal xb'aan naq xinye aawe xatwil rub'el xche'el li iig nakapaab'? Toj taawil chik xkomon xninqal ru na'leb' chiruheb' a'in. Ut kixye wi' chik re, Relik chi yaal ninye eere, teeril li choxa chi teetooq ut eb' li x'ánjel li Yos yooqeb' chi taqe'k ut chi kub'eek sa' xb'een li K'ajolb'ej. Arin naqak'e reetal li k'aru xb'aanu laj Natanael, kiwakliik, kiko rilb'al li Qaawa' Jesus, maare chixjunil li k'aru kixk'oxla chirix li Qaawa' Jesus moko jwal kaw ta rib' re raj xkanab'ankil xpaab'ankil li Qaawa', xb'aan naq sa' li hoonal naq kixte li raam, kixk'e xna'aj li Qaawa' sa' li raam ut kijalaak. Xqil ajwi' jun chik li na'leb' li kixb'aanu li Qaawa' Jesus naq moko ink'a' ta us li ki'aatinak chirix laj Natanael, us ta li Qaawa' Jesus ak xnaw chik anan li k'aru xye laj Natanael chirix li Qaawa' naq ma taatawmanq k'aru chaab'ilaq aran Nazaret. Ab'anan li Qaawa' Jesus kixsume rik'in xchaq'alileb' ru aatin re li winq a'in. Kisach xch'ool laj Natanael rab'inkil chi aatinak li Qaawa' Jesus xb'aan naq rab'inkil chanru naq ak ilb'il chaq xb'aan li Qaawa' Jesus rub'el li iig kisach li xch'ool xb'aan naq maajunwa rilom li Qaawa' Jesus. Sa' xk'ab'a' li na'leb' a'in, malaj li raatin li Qaawa' Jesus re laj Natanael naq ki'ile'k chaq ru naq toj wank chaq rub'el li iig, kixpaab'. Xb'aan naq li Qaawa' Jesus kiril ajwi' chanru naq laj Natanael junelik yoo chi tijok, yoo chi xpatz'b'al re li Qaawa' Dios xna'leb' re xtawb'al ru, re xnawb'al, re xk'eeb'al reetal naq tol'elq li Mesias. Jo'kan naq kichaq'b'enk chi jo'ka'in, At Tzolonel, laa'at li Ralal li Dios, laa'at lix Reyeb' laj Israel. Ma xak'e reetal chanru naq eb' li wiib' oxib' li raatin li Qaawa' Jesus li kixye chirix laj Natanael kik'amok re laj Natanael chi xjalb'al chixjunil li xyu'am? Ma ink'a' tab'i' a'an ajwi' li aatin a'in li wank cho'q aawe, li wank cho'q we anaqwan? Ka'ajwi' k'e li xna'aj li Qaawa' sa' laawaanm. Kanab' naq a'an taab'eresinq aawe chiru li kutan a'in. Junelik ninye naq li Qaawa' k'ajo' naq nokooxra ut narataw li qakolb'al. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li k'anjel a'in, laa'in xSara Lux ut nakatwoyb'eni sa' jun chik reheb' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu.